Kochani, dzisiaj mamy drugi dzień budzenia Sienkiewki. No to jest taka akcja, która ma pobudzić Kielczan, żeby ten deptak, który jest znany tak naprawdę chyba w całym świecie, znowu zaczął tętnić życiem. No i dzisiaj robimy sobie takie małe rozrywkowe show. Śpiewamy, tańczymy, rozdajemy nagrody, kumulujemy całą pozytywną energię i wszystkich, którzy chcą się bawić właśnie w tym miejscu koło kawiarni 4 pory roku. Jesteśmy na półmetku, bo mamy za sobą wczorajszy dzień, dzisiaj połowę, a jeszcze przed nami, można powiedzieć, półtorej imprezy. Szczególnie chcemy na jutro zaprosić, bo będą piękne miski prezentować się przed Państwem i rozdamy scyzoryka w kategorii kabaret. I to wszystko będzie się właśnie działo na tej scenie z okazji budzenia Sienkiewki. My już nie mamy siły, bo jesteśmy tu po kilkanaście godzin dziennie, ale wiemy, że Państwo mają tą siłę, przyjdą do nas, pokażą, że to miasto może naprawdę fantastycznie się na tej ulicy rozwijać i o to nam wszystkim chodzi. Nie będę mówił specjalnie, że zapraszamy, bo wiem, że się tutaj zjawicie.